Do you need food, right? Or you already said? Nyɔk ni dan dan wun ɛ kɔn ɛ nyɔk. Cɛ rɔɔd nyɔk luny jɔk mi dan cɛ wun ɛ dee lɛ. Dee lɛ pum tɔt. So, ŋot time duŋ tit kɛ mi wek wun ɛ. Ruac in ci kɔn wuɔk thin kɛ banɛ thin kɛ lät kɔn cup, why do we call ourselves Naath kiɛ Nuäär? Kɛ ti kɔn ciöt da̱ŋ rɛw, ciöt mi la ciöt thuɔ̱k. Ɛŋa mi ŋäcɛ? Kɛ denɛ go̱r wä nɛnɛ banɛ lɔtdɛ banɛ go̱r. Kä banɛ jek di mi wanɛ gua̱a̱dɛ wä go̱r. Kɛ kɛn nɛ kɔn dit kɔn ca kɔn ba̱ny piny rɛy kuëër, rɛy dɛɛk ɛ ba̱a̱. Ɛ thil mi ca ba̱ny kɔn, kä ci kɔn wä bɛ bɛl kɛ ɣöö kɛn kɛ ti cɔl i̱ nomoti, ti guɔ̱ɔ̱r kɛ ni ɣɔk, kä guɔ̱ɔ̱r kɛ ni ley. Thilɛ kɛ history bi wä kɛn tɔ̱, kä thilɛ bi wä kɛn kɛ, mi tëëk bi tɔ̱ mi ca ŋa̱c ba ba̱ny piny ba lɔ pick up nɛ do̱r ba lɔ pick up do̱r dɔ̱diɛn. Kɛ kui̱c mi ŋot i̱ kɔn kɛ thilɛ mi ŋäc kɔn. Thiec mɛ bëë kä wutdan kɛl mi cɔl i̱ Daŋ Gatluak kä Canada. Daŋ, Moses Daŋ Gatluak cɛ thiec ɣöö nɛnɛ. Go̱o̱rɛ jɛ bɛ ŋäc kä pek kiɛ bɛ ŋäc gua̱a̱th ɣöö nɛnɛ, ɛŋu mi lot Naath kä ɛŋu mi lot Nuäärä kä ɛŋu cɔal kɛ kɔn ɔ i̱ Naath, ɛŋu cɔal kɛ kɔn ɔ Nuäär kɛ jɛ. Ɛ jɛ Moses ci nɛy ruac kɔn jɛ cɛ jiök, jɛn ɛ very complicated. Thilɛ ram mi bi lot ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa kɔn banɛ yam ni jɛ. Kɛ mi da̱a̱n i̱ ci liŋ bɛ lar. Oh, you did record it?